Sesta-feira ne'e, Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, simu hikas Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria, ho Na'in Feto Maria Auxiliadora dos Cristãos, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Virgem Maria Peregrina Fatubesi, Kristu Na'i Liurai no illa seluk, hodi vizita família boot Cristal. Vizita ne'e simu kumprimentu ho grupu drum band husi estudante Cristal, inklui mós dansa kulturál Lia Menun Benvinda ba Na'in Feto, hi'it an fila mai horik fatin, nune'e sarani sira iha família boot no bairru Arredores Cristal Balide bele hametin liután sira-nia fiar ba Maromak, liuhusi halo devosaun ba Na'in Feto. Hafoin remata orasaun iha Salaun Cristal Sentrál Balide Dili, Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal Agostinho dos Santos Gonçalves apresia ba família boot sarani grupu Arautos de Evangelho iha Dili laran, ne'ebé lidera husi Mestre Tomé de Deus, organiza malu la'o lori Ilhas Na'in Feto no Maun Na'i Jesus, hale'u sidade Dili, vizita fatin hotu família Arautos nian, no mós família simples sira seluk, la'o di'ak ho grasa Maromak nian. Ne'e, Cristal la hili salan, i hanesan bele servisu hamutuk Arautos Evanjellu, ne'e, hanesan bele hato'o ona. Hanesan grasa ne'ebé saida ba buka, to'o hanesan Maromak halo to'o ba enkontru iha Brazil ba buka maibé Monsenhor João Kleine mate ona fulan rua liubá. Amu ida Portugal mós hanesan ba mak hato'o, maibé arranka tiha ona ba to'o, maibé la buat ida, hanesan Maromak halo ita-nia vigáriu be jerál, hanesan Arkidioseze Dili, Amu Graciano imi hatene, tanba haree ita-nia Arautos Evanjellu servisu duni. La'o, la'o de'it, kalan, la'o mós la'o. Até ki'ikoan sira mós. Ne'ebé ita fó ezemplu ka ita-nia ba kuandu saida, ki'ikoan sira ne'e mós sai hotu membru. Para hatudu ba mundu. La'ós dehan adolexente, la'ós dehan joven. Maibé ita-nia ki'ikoan sira mós tuir. Ne'e ne'e importante, ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e. Aleinde ne'e, responsavel litúrjika Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, Bonifácio Cardoso Martins mós fó sai oráriu devosaun ba Na'in Feto no programa sira hotu ne'ebé realiza ona iha fulan Maiu ne'e nia laran, inklui preparasaun sira ba selebrasaun festa Instituisaun Edukativa Cristal iha fulan oin. Ami ninia oráriu ba veladas ninian, ba reza ninian, sei hahú husi tuku 8, tuku 8 kalan ida-ne'e, ba termina iha tuku 6 madrugada, no kontinua tan fali ba to'o iha tuku 8, no tuku 9 ami sei prepara ba misa agradesimentu ida ba ita ninia restaurasaun independénsia ninian ba dala 23 ninian, no mós sei komemora mós loron Nossa Senhora Auxiliadora dos Cristãos ninian, i ao mesmo tempo selebra mós ho preparasaun mós, selebra ami aniversáriu ba ami ninia Fundasaun Cristal ninian, ba dala 41 ninian. Fundasaun Cristal observa hodi rekorda katak, durante Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria, Na'in Feto Maria Auxiliadora dos Cristãos, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Virgem Maria Peregrina Fatubesi, Kristu Na'i Liurai no illa seluk, la'o vizita família sira ba bairru barak iha Dili laran, hetan partisipasaun ho devosaun di'ak husi sarani hotu, liuliu família grupu Apostoladu Oratóriu Arautos de Evangelho, la'o ain de'it la hatene kalan no loron sura kole, hodi kontinua tuir Na'in Feto nu'udar Maromak nia inan.